Mayde giɗo no mawni, mayde giɗo no satti. Yo Alla arsuku en kala mo yiɗeten, tawa ko e hoore fii Alla, ko e hoore ko moƴƴi yiɗuɗen mo, kono mayde giɗo no yurmi, mayde giɗo no satti. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma salatu wassalamu ala al-mabuthi rahmatan lil alamin. Nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Musiɓɓe julɓe tedduɓe, yo Allah tabaraka wa ta'ala arsuku en muññagol perdugol giɗo. Yo Allah arsuku en yiɗirgol neɗɗo, maa yiɗirgol piihun, tawata ko fii Allah yiɗirɗen kun, hara hay si seedugol e makkun, maa seedugol e makko kanko mo yiɗuɗen on. Sabu mayde welaa fii, welaa muññagol, welaa e yejjitugol, yo taw hara ko fii Allah, ko e hoore ko moƴƴi woni ko weldaa. Sabu Allah subhanahu wa ta'ala on, o wi'i ka deftere makko, "A'udhu billahi minash shaytanir rajim. Al akhillau yawma idhin ba'duhum li ba'din adu illa al muttaqin." Yiɗindirɓe ɓen, weldunooɓe ɓen, njaatondirnooɓe ɓen, ñande darngal, yoga e maɓɓe ko gaño wonande yoga, si naa hara ko e hoore kulol Allah ɓe yiɗindirnoo. Musiɓɓe, mayde giɗo no satti. Ɗum ɗoo non, oo giɗo ɗoo, ko wonɗo woo wonɗo mo yiɗuɗaa. Parce que si ko biro maa, no anndaa naturellement goɗɗo no yiɗi biro mum. Kono biro maa no waawi wonde giɗo maa kadi, plus biro maa. Baaba en maa no waawi wonde ɓay ko ɓe baaba en maa, ɓe wona kadi giɗo maa, ami maa, plus. Neene gooto maa, wa kadhalika. Sonnaajo maa no waawi wonde sonnaajo maa, o wona kadi giɗo maa. Hara ko giɗo kadi. Moodi maa no waawi wonde giɗo maa, o wona moodi maa, o wona giɗo maa. Neɗɗo goo kadi no waawi wonde giɗo maa, o wona giɗo maa kadi, hara ko giɗo tigi, tigi, tigi. Perdugol non ɗum ɗoo no mawni. No woodi non point ka goɗɗo yiɗata tagaaɗo. Tawata giggol ngol, hakkee ko ngol mawni, ngol wonay sabu perturbugol neɗɗo on. Ndaaren ɗoo, musiɓɓe, ko haa honto yiɗugol goɗɗo giɗo, perdugol giɗo, ko haa honto mawni. Ƴetten exemple a'la, ɓurɗo toowude, ɓurɗo mawnude. Hara ko Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam e fee sahaabankeeɓe makko ɓen. Hara kadi naa ɓe fow, ndaaren Bilal ibn Rabah, radiyallahu anhu wa arda. Ɓay woni Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ɓe feƴƴinii, musiɓɓe julɓe, Madinatul Munawwara. Hakkee ko ɗum tuusi sahaabankeeɓe ɓen. Hakkee ko sahaabankeeɓe ɓen ratashinoo e Nelaaɗo. Hakkee ko ɓe yiɗunoo Nelaaɗo, tawi ɓe waawataa acceptude, c'est inconcevable, c'est inacceptable. Ɓe waawataa cautionnude faatunde Nelaaɗo nden sallallahu alaihi wasallam. Ɗum ɗoo fow min shiddati hubbihim lahu. Ko tellement ko ɓe yiɗi ko Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam. Ɓe foppo maɓɓe. Kono non giggol ngol, malgré ɓe fow ɓe yiɗi ɓe, no woodi e maɓɓe yiɗuɓe Nelaaɗo exagérément. Exagérément, franchement, musiɓɓe julɓe tedduɓe. Wa min dimnihim Bilal ibn Rabah. Bilal ibn Rabah, giggol ngol yiɗunoo ngol Nelaaɗo alayhi salatu wassalam, c'était inexplicable. La tusafu, ko hubban jamman. Ɓay Nelaaɗo alayhi salatu wassalamu feƴƴinii. En alaa yiltaade circonstance no ɓe feƴƴiniri non, e ko no sahaaba ɓen acceptiri naa ɗon. Ko hollugol en tun mayde giɗo no yurmi, mayde giɗo no mawni. En wi'ataa yo Allah dandu en. Ko torotoɗen Allah ko yo Allah arsuku en muññagol yiɓɓe men ɓen si ɓe feƴƴinii, hara ko muññande labaande, hara ko sobran jamila. Wallahi, ɓay woni hakkee ko ɗum tuusi Bilal, ƴetten ka makko on. Ɓay Abubakrin Siddiq radiyallahu anhu ɓe ƴetti khilaafa on, ɓe lontike. Bilal ibn Rabah, ɗen balɗe ɗon fop ila annonça officiellement wondema Nelaaɗo alayhi salatu hii قد فارق الدنيا، قد انتقل إلى مرضاة الله جل في علاه، قد انتقل إلى جوار ربه. Ɗun le kadi ɓay goongii, kanko Bilal ibn Rabah. Tawi hannde kadi ndaaree ko hakke ko ɗun tuushi mo. Ko haa honto ɗun mawni ko mi yeetii en kon, mayde giɗo waaway perturbiyude hakkille goɗɗo. Bilal ibn Rabah tawi hakke ko ɗun tuushi mo, o waawataa hay déplaçaade, yalta ka suudu makko, ara ka juulirde Nelaaɗo juulida e julɓe ɓen. Tawi impossible. Ɗun ɗoo fof ko anndugol makko, hiihi, si mi yaltii e nduu suudu am, mi yahii ka juulirde Nelaaɗo. لم أره أبدا. Mi yi'ataa Nelaaɗo. Impossible, o waawataa resistude. O préféri toolagol ka suudu makko, uudoo nder ton hara yaltata, juula ton waqutuuji ɗin. Malgré himo anndi ko juulugol ton, واركعوا مع الراكعين, himo anndi ɗun ɗoo fop ko ton haani juulugol. Kono tellement فقده حبيبه صلى الله عليه وسلم, ko o tawi ko Nelaaɗo makko on, yani giɗo makko on, o hattike mo, o alaa mo yiide, o yi'ataa mo aduna, tawi ɗun ɗoo o waawataa yaade ka juulirde ton. O waawataa naatude e juulirde Nelaaɗo صلى الله عليه وسلم, o juula e ɓaawo goɗɗo tawata naa giɗo makko on. Woni balɗe, woni balɗe. O tawi o waawataa. O tawi o bonay woni. O ari ka Abu Bakr Siddiq رضي الله عنه. O inni, "يا أبا بكر." Ko ayyo Abu Bakr. Mi torike ma autorisan, newnanan mi yaha إلى بلاد الشام. Newnanan mi yaha. Ɓay woni o ari taho, ɓe nelani mo, ado ɗun ɗon, sahaabanke ɓen, Abu Bakr en particulier, ɓe nelani kanko Bilal. Ko honɗun uudi mo ton? Ko honɗun haɗi o ara? Yo aru o noddinana julɓe ɓen, yo aru o noddinana wano o woowi noddinirande Nelaaɗo صلى الله عليه وسلم. Ɓay woni o ari, Abu Bakr wowlanii mo ɗun. O wi'i ko, "Ayyo Aba Bakr, newnanan mi iwa Madiina, mi yaha bilaadu Shaami. Mi noddinantaa, لا أؤذن أحدا بعد رسول الله صلى الله عليه وسلم." O wi'i ɗun Abu Bakr. O wi'i ko, "Ayyo Aba Bakr, mi waawataa noddinande personne ɓaawo Nelaaɗo صلى الله عليه وسلم. Mi waawataa woni. Mi añaa gooto, mi añaa personne. Miɗo anndi place an on e maa an Abu Bakr. Miɗo anndi place maa on e fee an min Bilal. Miɗo anndi place maa on e fee Nelaaɗo عليه الصلاة والسلام. Miɗo anndi place Nelaaɗo on e fee maa Abu Bakr. Kono لا أؤذن أحدا بعد رسول الله صلى الله عليه وسلم. Mi waawataa woni. Naa ngayngu, wonaa yawre, wonaa yeddugol ma an Amirul Mu'minina, wonaa désobéissance abadan. Ko parce que je n'en peux plus." Abu Bakr ni Siddiq رضي الله عنه, "E giɗo an on, ko ɗun wonɗaa waɗde? Mi waawataa ma newnande, a waawataa lan accude ɗoo e ndee sunnde. E giɗo an on, a waawataa lan accidude e ɗun ɗoo. A waawataa yahude accaa lan ɗoo, giɗo an on. A yahataa nokku, ko ɗoo woneten." E moodi. Bilal ibn Rabah wi'i ko, "Ayyo Aba Bakr. إن كنت اعتقتني أو أعتقتني لنفسك فأنا عبدك." Si tawi wonii ko rinɗinirɗaa lan, ko fii maa, ko fii maa rinɗinirɗaa lan, mi alaa yaade nokku, haray miɗo juuɗe maa. Ɗon anndi ko Abu Bakri rinɗini kanko Bilal ibn Rabah, tawi ko jiyaaɗo. O wi'i, si tawi woni ko wonɗaa catorde, ko fii ko rinɗinirɗaa lan, ko fii maa, anndu haa jooni miɗo e juuɗe maa, mi buusataa nulle part, mi wona e ley koyɗe maa, e ley juuɗe maa. Ammaa non, si a rinɗinirii lan ko fii lillaahi, لوجه الله الكريم, terto lan mi yalta, mi iwa Madiina, mi yaha bilaadi Shaam. E ɗun tuusi Abu Bakr. E hille himo anndi pellet ko fii Alla o rinɗiniri mo. Tawi o kalii mo, o bulokii mo. E hille Abu Bakr no besoin ni e soutien kanko Bilal ibn Rabah. Parce que non seulement ko giɗo makko, ko naɓidaaɗo makko, ko immode e makko, jooɗode e makko. Himo anndi kadi ko Bilal ibn Rabah yiɗi ko Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam. Tawi Abu Bakri bulokike. Parce que so sattini, haray laaɓaali, c'est-à-dire kanko waawi wa si tawi woni hii, o rinɗinaali ma o 100%. Haray naa fii Alla o rinɗiniri mo. Abu Bakri ni, "E Bilal, e Bilal." La hawla wala quwwata illa billah. "E Bilal, ko ɗo accataa men? Ko ɗo accataa men? Bilaali wi'i, way Abubakri wi'i, "Ko fii honɗun wonɗaa waɗande ɗun, Bilaal? Ko honɗun accantaa men ɗoo?" O wi'i, "Ya Aba Bakr, inni la astati'u an a'isha fil Madina ba'da mawti Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam." Min mi waawataa wuurude e ndee saare hannde kay ɓay Nelaaɗo feƴƴinii. "Ana la a'ishu fi madinatin laysa fiha Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam." Min mi waawataa wuurude e saare hannde kadi ndee ɗoo on do tawata Nelaaɗo on alaano gaa. Ko ɗun si Anas ibn Malik radiyallahu anhu, o inni, "Yawma dakhala an-nabiyyu sallallahu alayhi wa sallam al-madinata, adaa fiha kulla shay'in." Ñande Nelaaɗo naatunoo Madiina, denndaangal piiji wonnooɗi Madiina ɗin, kaaƴe e leɗɗe e kul e piiji ɗin fof ɗi jalbi. Ɗi fof ɗi jalbi, ko ɗun si wi'aa Madinatul Munawwara, Madinatu Rasulillahi. Kanko Anas bun Malik o wi'i, "Yawma mawti Rasuli sallallahu alayhi wa sallam, aswada kulla shay'in fil Madina." O wi'i, ñande Nelaaɗo feƴƴini, piiji ɗin fof ɗi niɓɓiti, ɗi ɓawliti, ñande Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam feƴƴinno. Ɓay woni kanko Bilal ibn Rabah, o yewti ɗun Abu Bakr, tawi Abu Bakr alaa huunde ko waawi, sinaa wullugol yurmina. E musiɓɓe, jooni non seedugol e Nelaaɗo on giɗo makko on, seeda kadi e Bilal ibn Rabah giɗo makko on. Bilal hakke ko tuusi mo tawi o waawataa wonde. Parce que naa yo o, tawi ko maa o change endroit, o yaha o wi'i, "Mi yaha biladu Shami, mi yaha mi wonira ton haa mi maaya." Finalement, Abu Bakrin Siddiq tawi ko maa newnana mo. O newnani Bilal ibn Rabah. Bilal ibn Rabah ɓe seeni haa ɓatto Shami, ɓe waɗi ɗon tantiru. Ɓe waɗi ɗon ko wiyetee kon tilliso khayma hun. Ɓe woni ɗon, tawi ɓe waawataa hay naatoyde e saare nden. Ɓe woni ɗon, ɓe yaltidi e sonnaajo maɓɓe on. Haray ɓe seenii ton, ɓe woni ɗon. Ko ɗun waɗi buy a nanay no lanndoo si Bilaali njombuno, heɓe wowla haalaaji et tout et tout. Musiɓɓe, Bilaali njombuno. Bilaali bun Rabaahi njombuno, radiyallahu anhu. No sonnaajo, ko soit ko sonnaajo maɓɓe on, ko Hindi Al-Khawlaani. Ɓe njombuno sonnaajo wi'eteeɗo Al-Hindi Al-Khawlaani. Ɗon anndi kadi wi'aama ɓe njombuno honno Haalatu bintu Awf, banndiraawo Abdurrahman bun Awf, saabankeejo tedduɗo, mawɗo kadi, c'est-à-dire si wii mawɗo naa ka duuɓi. Cadrejo moolanaaɗo. Abdurrahman bun Awf. Wa ma adrakum ma Abdurrahman, man Abdurrahman bun Awf. Ko Bilal bun Rabah njombuno banndiraawo makko wi'eteeɗo Haalatu bintu Awf. Hiɗon anndi place Bilal bun Rabahi o ka Allah subhanahu wa ta'ala. Hiɗon anndi Bilal bun Rabah ko o njeeɗiɗooɓe, septième personne, ko jeyaaɗo e njeeɗiɗooɓe attiiɓe feññinande Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam al-Islam. Hiɗon anndi Abu Bakr, ko Abu Bakr e Ammar bun Yasir e yumma makko e neene Sumayya e Suhaybu e Bilal e Miqdad. Ɓee ɗoo njeeɗiɗo atti feññinde Bilal no jeyaa e maɓɓe, feññinande Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam al-Islam. Sans oublier, eɗen anndi Ali bun Abi Talib, ɓen ɗon ko paykun, ɓen ɗon déjà ko ka paykoy ko kamɓe kadi atti. Ka sukaaɓe ko honno Ali bun Abi Talib radiyallahu anhu wa karrama wajha, ko kamɓe atti naatugol ka paykoy ka sukaaɓe. Kono ka feññingol ɓee ɗoo njeeɗiɗo, Bilal bun Rabah no jeyaa e maɓɓe. Hiɗon anndi ɓee ɗoo, Bilal no jeyaa e ɓe Allah wi'i, "Wasbir nafsaka ma'a alladhina yad'una rabbahum bil ghadati wal ashi yuriduna wajha wala ta'du aynaka anhum turidu zinatal hayatad dunya." Ɓe Allah feli Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam sabu muɗum, Bilal bun Rabah no jeyaa e maɓɓe. O no jeyaa e ɓe Nelaaɗo alayhi salatu wassalam, ɓe maaki, "Ya Bilal, akhbirni, yeetin ko honɗum wonɗaa waɗde? Ko honɗum golluɗaa? Ayyu amalin amilta, ko honɗum e golle golliɗaa haa hewtuɗaa o darja ɗo? Inni sami'tu daffa na'layka amami fil janna." Parce que mi nanii hito kusu kusu kor batte hito teppe maa ɗen yeeso an ka aljanna. E hille ana awwalu man yadkhulul janna. Wala fakhra. Ko min Muhammadu attotoo naatoyde aljanna. Ana awwalu man tanshaqqul ardu anhu yawmal qiyama. Ko min leydi ndin attotoo seekanaade, ko min attotoo immitaade ka qaburuujo. Ana awwalu shafi'in mushaffa'in. Ko min attotoo tefude, ko min attotoo tefineede. Wa liwa'ul hamdu bi yadi yawmal qiyama. Drapeau yettinaare nden ko ka junngo an woni ɲande yawmal qiyama. Aljannatu haramun ala jami'il umma hatta adkhulaha wa tadkhulaha ummati. Aljanna no harmani denndaangal mofte ɗen. Haa min Muhammadu mi naata aljanna, mofte an ɗen hikkoo ɗon, si mofte goo naata ɗon. Fa hani'an lana. Si en wakkilike, fa hani'an lana. Si en darike, fa hani'an lana. Si en tinnike, en jaɓii ko Alla e Nelaaɗo makko yamiri en, wallahi ɗen mari avantage moolnaaɗo. Ko enen mofte Nelaaɗo ɗen attotoo naatoygol aljanna, ɓaawo Nabiyuna, alayhi salatu wassalam, annabaajo men on, Habibuna, si moftaaluuji hedditiiɓe annabaaɓe ɓen si naatoya. Jooni non, malgré tout, wa ma'a dhalika, qala al-habibu al-Mustafa alayhi afdalu sala wa azka taslim, inni sami'tu daffa na'layka amami fil janna. Mi nanii hito teppe maa ɗen, teppe paɗe maa ɗen, maa ɗum hito paɗe maa ɗen yeeso an ka aljanna. Hiɗen anndi ko Bilaali yeetnoo ko Nelaaɗo. Fii ta en juutin ɓuri nii, ndaaree musiɓɓe julɓe tedduɓe. Ɲande goo non, ɓay woni neeɓii, woni lebbi hella 6 mois, ɲande goo Bilaal ibn Rabah ɓe seenii Madinatul Munawwara. E musiɓɓe, la hawla wala quwwata. Ɓay woni ɓe hewtii Madina, ɓe tawi Alhasan wal Husayn, taaniraaɓe Nelaaɗo ɓen, geɗal Seydina Ali, geɗal neene Fatima radiyallahu anhum ajma'in. Boobo paykoy koy haynii tun Bilaal, dogi ari jaɓɓii mo, ɓe ari ɓe jooɗii, kuma jooɗii ka busal makko ngala, oya kadi ari jooɗii ka busal makko ngala. O wuundii ɓe, mowli ɓe, nunnii ɓe wano Nelaaɗo woowunoo waɗirde. Jente moƴƴa. Paykoy koy ɗiɗoy ɓe inni ko ayyo Bilaal. Ko honɗun abandonanɗaa men? Ko honɗun doganɗaa men? Ko honɗun accanɗaa men? Bilaal wi'i, ko onon yo yiɓɓe Nelaaɗo. Ko onon yo ɓernde Nelaaɗo. Ko onon yo cœur Nelaaɗo. Ko onon yo fleur Nelaaɗo, sallallahu alayhi wa sallam. Mi abandona on, yiɓɓe an ɓen. Mi suuɗaaki on. Ko mayde giɗo an on, baaba mon soro, ko ɗun woni ko tuusi lan, ko ɗun raɗii lan. Naa si mi gomɗinaa Alla. Fayɓe ɓen ɗiɗo, Alhasan wal Husayn, radiyallahu anhuma wa ardahuma, ɓe maaki wondema ko ayyo Bilaal, noddinanii men no wowɗaa noddirde non baaba soro amen. E ɗun tuusi Bilaal. Ɗon anndi Abuu Bakri lanndinoke, ɓey ɓe noddinantaa gooto. Bilaal tawi ɗun ɗoo ko maa o weltina ɓee geɗal ɓe Nelaaɗo alayhi salatu wassalam. Himo anndi Nelaaɗo ko yiɗunoo kon ɓee sukaaɓe ɗiɗo. On no Alhasana wal Husayn. Rattachement ko ɓe marnoo kon e ɓee. Tawi Bilaal waawataa salaade. Bilaali fuɗɗii, la ilaha illallah. Ɓe noddini. Allahu akbar, Allahu akbar. Ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu an la ilaha illallah. Musiɓɓe, ɓay ɓe wi'i, "Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah." Madiina foppu sikki Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam. Hakkee ko surprise on heɓi ɓe, ɓe sikki Nelaaɗo alayhi salatu wa salamu harti. Ɓe wurnitaama. Tawi ɓe wayri nande Bilaal no noddina fewndo on saari, ɓe taƴinoke kadi ɓe nantaa hito makko abadan. À chaque ɓay o hewti, "Ashhadu anna Muhammadan Rasul," tawi o waawataa feƴƴude. Gonɗi ɗin. Denndaangal Madiina foppu jogondiri wulli bukaa'an waahidan. Foppu nangi wullugol, dajjal Madiina dajjan waahidan. Foppu wulli. Foppu wulli. Tawi gooto waawataa resistude. Tawi o waawataa feƴƴude, o waawataa timminde noddinandu, parce que o waawaali feƴƴude "Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah." Himo anndi Muhammadun Rasulullah lanni qad intaqala ila jiwari Rabbi. Subhanallah. On tuma, ɓay woni deƴƴitoyi Abuu Bakri seeni. Ɓe maaki, "E Bilaal, min mi lanndike ma haa yaa noddinan men, yaa wo noddinoowo. Ko no nunnanɗaa ɓee ɗoo, naa si ko jalousie maa goɗɗum ngoo?" Bilaali maaki, "Ko ayyo Abuu Bakr, Khalifatu Rasulillah, Amiral Mu'minin. Hiɗa anndi ɓee ko mi yiɗi ɓe kon. Mi yiɗi bam maɓɓe, yani mi yiɗi baaba soro maɓɓe Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam. Ɓee ɗoo on ɓe waawataa lan lanndaade, ko mi waawata waɗde, mi ronka waɗde, hay si tawi mi lannitataa. ɓee ɗoo on. Sabu non ko Nelaaɗo, no wa'i wa si ko Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam landi lan, na yawagol ma ya Amiral Mu'minin. Kono a yi'i ko feƴƴi kon mi waawaali lannitude. Ko sabu ɗun ɗoo haɗi mi jaɓa. Mi waawataa na salagol. Abubakri wi'i, ko goonga maa yaa giɗo an. Haray musiɓɓe ndaaree ɗoo, mayde giɗo ko haa on to yurmi. Donc haray ko ɗun ɗoo farnoɗen ko ɓanginen, en juutinii, mais haray qissa on c'est extrêmement important. Barakallahu fikum. Si faljere woni mulla yaafini, si yaadi e sawaba ko Allah subhanahu wa ta'ala on arsiki en, haray wakkiloɗen, toroɗen Allah, wakkiloɗen, ɓattoɗen Allah subhanahu wa ta'ala, ahibbati fi dini, toroɗen mo yaafuyee bimbi e kikiiɗe jemma e ñalorma, geren rewen mo kanko subhanahu wa ta'ala. Wallahu ta'ala alam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Haray ɗen anndintinna kala faalaaɓe henndaade application Docteur Mouhamadou Wuri Bari on e application Duɗe Jina TV on, en wi'ay ɓe, ɓe ɓe ara ka Play Store. Si ɓe ari ka Play Store, ɓe winnda ko koye ten hiɗen winnda yeeso maɓɓe ɗoo. Si ɓe winndi ɗum ɗoo Duɗe nii tun, ɓe ɗaɓɓita. Si ɓe ɗaɓɓiti, yaltiranay ɓe ni, heno Duɗe Diina TV on, heno application Docteur on, ɓe kilika e o application ɗoo, ɓe ñoƴƴa ko kulloy koy sappoto ɗoo, ɓe waɗa ni, ɓe télécharge mo. Si ɓe télécharge o ɗoo, ɓe waawi ñoƴƴugol ko yiltitortee ɗoo, ɓe yiltitoo kadi. Ay waɗa ni no téléchargeade, ɓe kilika e o ɗoo, ɓe télécharge o ɗoo kadi. Si ɓe télécharge o ɗoo kadi, haray gasi, ɗi fow ɗi woni ka téléphone maɓɓe, haray ko nii woni ko gerdoton. En aray tun woni ka Play Store, winndiren ni. Waɗen ɗaɓɓiten. Si en ɗaɓɓiti hino application ji ɗiɗi kala ɗoo, on sayi e télécharge on ɗi. So on gayni ɗi télécharge-ude, on udditay ɗi. Si en udditi, heyno ko nii yaltirta. Si en faalaama heɗaade, en kilikay e gooto ɗoo. Ɗoo kay non ko audio ji woni ka. On yi'i heɗagol mun ɗoo no weli fii, ha. Si en ari ɗoo ni, si en faalaama heɗaade, en waɗay ni tun woni. Bismillah, wa salatu wa salamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Ɗoo kay no neɓane en yaltugol hara hiɗen yumannaade. Ɗoo ni. Ɓe heɗaade wonɓe e seedaade. Haray ko. Naam, ɗoo hino application ji ɗin, hino Duɗe Diina TV on, haray ko no men faalnoo hollude, miɗen encourage on, mi wakkilo seen on ka Play Store, waɗan ko men holli on kon ɗoo, on ɓeyda neɓugol nafoore, inchallah. Haray ɗen anndintina, kala faalaaɓe henndaade ɗi ɗoo ka YouTube, no organisori, yo ɓe yahu ka YouTube, ɓe winnda Duɗe Diina TV, siga no yiɗon no winndora ɗoo ni. Binndol boɗewol ngol yalta ɗon, ɓe ñoƴƴa e maggol, talihun kun kadi yalta e ɗon, ɓe ñoƴƴa e makkun, siga no yiɗon no girta ɗoo ni. Ɓe waaway henndagol ɗii ɗoo question réponse ji e ɗii ɗoo bayanaaji ka chaîne meɗen YouTube ton, no timmiri, e no organisori. O wi'i ko nii winndirton Duɗe Diina TV. So winndiri ni on ɗaɓɓiti, on yi'ay chaîne on. So on yi'ii mo, on yi'ay binndol boɗewol ngol ɗon no wi'i on abono, ñoƴƴon e maggol, talihun kun kay yalta ɗon, ñoƴƴon e makkun, siga no yiɗon no gerda ɗoo ni. Yewtereeji feƴƴuɗi ɗin on waaway ɗi henndaade, arooji ɗin kadi on waaway ɗi henndaade. Ton kadi hino organisi. Ɗon anndi ka Facebook ɗoo organisata. Ton non on waaway yaagol hara no organisi. Haray ɗon faala, on wi'ay ko karamoko kaari mi heɗoto, hara ko yewtereeji on ɗon tun heɗoto ɗon. Si ko an Docteur Mouhamadou Wuri Bari. E karamokooɓe ɓe yetten ɓen hiɗen feƴƴina maakuuji muɗum ka Facebook ɗoo fow. Haray meɗen wasiyo on, yo on seena ka YouTube ton, waɗa no min holliron ɗoo ni, abonno ɗon, on ɓeyda heɓugol nafoore inchallah.